Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц адӕмты иудзинады бон. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбоны бындурӕн ӕвӕрд ӕрцыд 1612 азы героикон цаутӕ. Уӕд Уӕрӕсейы паддзахадон арӕзтад бахъахъхъӕныны тыххӕй баиу сты алыхуызон дин ӕмӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Нӕ Фыдыбӕстӕйы ногӕй бахъуыд хъӕддых фӕлӕууын, бахъахъхъӕнын хӕдбардзинад, сӕрибардзинад, хӕдуагӕвӕрд. Ногӕй ӕрлӕууыдыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы монон хӕзнатӕ ныууагътой, уыдоны сӕрвӕлтау. Ӕвдисӕм нӕ культурӕ, ӕгъдӕуттӕ, ӕвзаг, нӕ националон ӕмӕ конфессионалон бирӕвӕрсыгдзинад, нӕ иумӕйаг хъӕздыгдзинад кӕй у. Цыфӕнды куы рцӕуа, уӕддӕр ӕй бахъахъхъӕндзысты. Абон бӕрӕгбон Уӕрӕсейы алы цӕрӕгӕн, алы патриотӕн дӕр йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны райгуырӕн зӕххы хъысмӕт йӕ бӕрны кӕй ис, абон ӕмӕ фидӕны дӕр. Фидарӕй йӕ зонын, адӕмы иудзинадӕн цыфӕнды зындзинӕдты раз дӕр стыр тых кӕй ис, цыфӕнды фыдӕвзарӕнтӕ дӕр ӕй нӕ басӕтдзысты. Нӕ иудзинад кӕддӕриддӕр уыд ӕмӕ баззад ӕппӕт уӕлахизты нысан, тых ӕмӕ амонды бындур. Афтӕ уыд раздӕр ӕмӕ кӕддӕриддӕр уыдзӕн, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Ацы бӕрӕгбон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырдзинад, ӕнӕфӕцудгӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Нӕ иудзинады нӕ тых, фӕбӕрӕг кодта Сергей Меняйло.